21 mars 2015, Bécon les Bruyères Express par la musique de moi. J'étais venu ici hier pour dire bonjour à mon frère. C'était la meilleure façon de commencer cette chanson. En provenance du bazar, qui était la gare Saint-Lazare, j'arrivais par chemin de fer en gare de Bécon les Bruyères. Sur les quais de la gare de Bécon, un bouquet de sentiments féconds me traversa un jour la tête, argent jeté par les fenêtres. Devant passait comme une flèche le train de Saint-Mon, la bretèche, qui me mettait bien avant l'heure la tête chez le marchand de couleurs. Venu à la gare à vélo pour leurs 40 ans de boulot, voyageaient aux heures matinales, debout en lisant le journal. Allez, venez, ces tâcherons, sachant qu'on les faisait marrons, travaillaient à notre malheur pour seulement l'argent du beurre. Y'avait niché dans les vitrines des journaux et des magazines. Elles y arrivaient bien pliées, les nouvelles du monde entier. Des hindous de Madagascar, venus à chameau ou en car, dès que l'on ouvrait les volets, on les voyait qui s'envolaient. Sur les quais de la gare de Bécon, étaient perchés à ce balcon les nuages pas très étanches, venus de Grandville sur Manche. Leur vérité sortant du puits, tombait sur votre parapluie, et sur ma tête c'est bien normal, la géographie générale. Sur les quais de la gare de Bécon, on pouvait boire à mer Picon, sur les bas-flancs des trains d'hier, ou sur les murs de Monsieur Thiers. Sur les quais de la gare de Bécon, c'était l'époque des flacons, de Saint-Raphaël quinquina, pour atteindre le Nirvana. Sur les quais de la gare de Bécon, depuis un de ces vieux wagons, je regardais les beaux décors des remorques sur leur débord. À gauche l'odeur de Guerlain, suivi des frères Ripollin, étalait sans le moindre effort leurs pieds au droit des sémaphores. Dans la rue des messageries, frappé par les intempéries, je filais là-bas vers la halle des marchandises sous les rafales. Un accident de ma mémoire me ressortit de son armoire, la déviation extra-urbaine embranchée à la Roche-Migène. Sur les quais de la gare de Bécon, pour voir plus loin que l'horizon, j'ai sorti plié de ma poche un de mes grands plans pas trop moche. Il n'y avait plus de bâtiment au milieu de l'embranchement, dans l'angle des doigts de ma main, pour Versailles et Saint-Germain. Les quais de la gare de Bécon m'offraient l'abri de leur cocon, plein de rassurante chaleur, et ce à n'importe quelle heure. Depuis les hauts vents de ces quais, je regardais les bistroquets de la place dans les lumières, la nuit à Bécon les Bruyères. Sur les quais de la gare de Bécon, la neige est tombée en flocons. Alors tout est devenu blanc, comme les lacunes sur mes plans.
des quais de la gare de Bécon. J'aurais aimé faire une chanson, mais trop de temps passé ailleurs m'a frustré de tout le meilleur. Sur les quais de la gare de Bécon, là en guise de conclusion, j'ai trouvé dans mes vieux tiroirs ce chant de derrière ma mémoire.